No tinamo tam Tini kaisa historical kahin ning kati barasarong bising jotono thansang ka je political party tomoni civil society tomoni jotono thansang ka amoni khusu jeng tini kaisa oro bubagra khoros jeng tam hinani amno koboro tang saimeng taka baji saklai geseng tabuk jeng tak sabai thanai norok nai no tangi sokno mane nok to ki politics be gedal jak dana norok ki mo hansane marino ti norok tinamo hai mana jeng political tung civil tung jeng jotono thansang ka amoni khusu ti jeng tini lots of पटाखे हम लोग फोड़ेंगे आप लोग देखते रहिए ठीक है आप लोग देखते रहिए हाँ